story. Ɛŋɛn ŋa̱c ɛmɛn, ŋa̱c ɛmɛn, no. Ɛŋɛn cä tekɛ South Dakota. A kä cä ruac kɛ na puc, lakin cä lun ɛ wä mɛ ruac kɛ na dee bɛ kuɛn ni mi nan ci tuɔɔk. A ɣöö ciek tɛkɛ cuɔ̱ŋ, tɛkɛ cuɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ca nä tɛkɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn tɔ diaal a tɔ, dee ruac thi̱n, bä ruac thi̱n cäŋ kɛl ciɛŋ walɛ. Ba raan jɔl kɛ tɔw, mi wa man nyiŋ ni ku tɔw, wa nyimandan ku tɔw, and then bä ku bɛ ruac. Mi ca mandan, ca man nyiŋ a jɔl kɛ tɔw. But ɛn täti mi thim bä luɔ̱ŋ kɛlɛ. Ba jɔl kɛ tɔw raan, ŋuɔ raan ŋuɔ raar. Ba jɔl kɛ wa ri̱ŋ di tɔw wa wä tɔw. And then ba rɔ kɛ tɔw wä dɛ, mi wa nyimandan wä tɔw. And then bi raan ruac kul bä luɔ̱ŋ. But at this time, no. A jɛ nɔnɔ wanɛ kä news. News ti kɔn te thi̱n Jubɛ cärɛ mɛ cɛ lar yɛ. A bɛ tuk kɛ jɛn Jubɛ, Jubɛ ca 3,000 ca kɛ deploy, yes. Ram mi gaa jɛ kay jɛ 3,000 ca kɛ deploy. A kä luk cäŋ ba wä ri luk in nɛ kɛn ja̱a̱ŋ guɛy kɛn duŋ, a guɛy kɛn duŋ Nasir ɛ pay tuɔɔk nɔ. Luk ɛ duŋ Nasir dan ɛ kɔn tuɔɔk nɛ wal. Cäŋ gaa jɛ kɛ nhɔk jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. A ca ŋɔth thiec kɛn gua̱ ya̱ŋ thiec thi̱n jɛ lar kɛ wun nɛ. Cä yɛ bi answer ko̱ŋ ɛ yɛn. A luk cɛ luk Nasir mɛn ɛ pay tuɔɔk luk. Wɛ jɔl rɔ la luny ɛn kɛ 1991 ɛ luk bɛ lɛ luny jɔw bɛ lɛ wä 1991 bɛ lɛ luny jɔw luk. So a jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ. A kɛ kui̱ kä mi cä kɛ nɔ. A bɛ yɛ jiö nɛnɛ ɣä Jubɛ tɛkɛ deployment mi di̱i̱t. Kä deployment ni duŋ wä bɛ thram ŋäcɛ. Tɛkɛ deployment mi di̱i̱t in Jubɛ. A deployment mi mɔ 3,000 ti ca wä nööŋ. Kä jɔk UNMISS. Jɔk UNMISS ji̱n ji̱ ram mi ti kä UNMISS. Cu la ji̱ kɛ wäär bä ti kä UNMISS kä Jubɛ liɛŋ a jɛ gɔaa ma thiec jɛ mɛn. Mi ti kä UNMISS kä Jubɛ. Cu la ji̱ kɛ wäär bu jal jɔw UNMISS. Ko barkɛ na kä mac kɛ talpon ɛ nath. Ca tɛk dee mi a deploy jɔwdɛ UNMISS ɛ wänä mɔ. Tɛkɛ dee mi a deploy jɔwdɛ ɛn UNMISS. Mi bia ŋa̱c ɛn a yɛn nuɔrä. A jɔk UNMISS tɛkɛ dee mi ca deploy thi̱n. Ɛ kɛl mi go̱o̱r dee ŋa̱c ɛn a yɛn nuɔrä. Ɛ ɣöö jɔk UNMISS tɛkɛ dee mi ca deploy thi̱n. Nɔnɔ go̱o̱rä ɣöö bia ŋa̱c yɛn nuɔrä. Ti kɔn te kä Jubɛ. Bia rɔ gaŋ kɛ ɣöö dee ca deploy dee mi di̱i̱t kɛ Jubɛ. Kä UNMISS ca moc kɛ dee bä. Ji̱n mi kui̱ jɛ. A ram a jɛn ɛn lar kɛ dee ŋä ciɛ thuɔ̱c yɔn kä Jubɛ. A yɔn kä Jubɛ biɛ jiɛn wä dee in di̱i̱t nan tɛkɛ dee diɛn mi te thar UNMISS mi ca moc kɛ bi̱i̱dä diɛn bä tɛkɛ bi̱i̱dä go̱lä. Te thar UNMISS in weth nan. A UNMISS mi kualɛ cäŋ na. So tiɛɛrɛ rɔɔdun kä tiɛɛrɛ ja̱a̱ŋdun yɛn nuɔrä. A kɛl ɛnɔnɔ kä breaking news kɔn mi tekɛ kɔn wä UNMISS deployment mi di̱i̱t kä Jubɛ. Kä jɛn ɛn deployment ɛmɔ ca tha̱a̱ŋdɛ wä kueŋ ni tha̱a̱ŋ UNMISS. A mi kualɛ liŋ ŋän mi liɛŋä. Ɛ kɛn nɛnɛ dɔ̱ŋ dee duɔɔr dɔ̱ŋ dee mi wa gaarä kum kɛ dɔ̱ŋ dee nuɔrä dee kɛ ŋɛ̈ny. And then dee kɛ ben ɛ kɛn UNMISS tɛkɛ dee mi dee thi̱n kä UNMISS tɛnɛ cap thi̱n ɛ ni go̱r ba nä nuɔrä. Kä ba wä UNMISS tɛkɛ dee UNMISS lɛ dee tɛnɛ cap thi̱n. But kɛ kui̱ kä ɣöö go̱r kɛ mi ba lɛl ɛ kɛn. Ca thok UNMISS a moc kɛn tɛkɛ dee mɔ dee a i̱ ɣöö mi te rɛy UNMISS. Kä rɛy UNMISS te rɛy cap thi̱n te ni män thi̱n kɛnɛ gaat thilɛ dee a i̱ ɣöö mi te thi̱n. Dee a i̱ ɣöö jɛ ni thar Jubɛ kɛ ma biɛ gär. But kɛ wä nɛnɛ kɛn nɛnɛ ɛ dee mi di̱t ka i̱ ɣöö kɛ dual dual kɛ dee mi di̱t cɛ rɛy ni kɛ dee a i̱ ɣöö mi di̱t cɛ wä rɛy. Kɛ dee a i̱ ɣöö mi i̱ wä rɛy. Ŋukɛ yiëth bi yiëth rɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Thilɛ dee a i̱ ɣöö a mɛ ci wä rɛy. A kɛl mɛ bi la dee a i̱ ɣöö tɛ raar kɛnɛ White Army tekɛ raar White Army dharu kärɛ wä rɛy dee ci mɛn thɔŋ mi dharu. A kɛl ɛnɔnɔ kä news ti kɔn ɛn ba lat nɔ cikɛ la diɔk ŋuandiɛn. Ɛ kui̱ man nuɔrä, man nuɔrä mi nani ci nuɔrä cikɛ mat thi̱n. A nuɔrä cikɛ mat kä wä nɛnɛ a bikɛ jal kɛɛl from Eastern Nuer to Western Nuer to Central Nuer, and then to South Nuer, mi kulɛ rɛy lɔkä Nuɔr kä Nuɔr cɛ rɔ mat. And 16 county nyin Nuɔrä cikɛ mat kä wä nɛnɛ mɔ bi rɔ nyɔk kɛ tuɔɔ. Cɛ bi cɛ kɛ duŋ Nasir ëëdan, kä cɛ bi cɛ kɛ duŋ Pangak, kä cɛ bi cɛ kɛ duŋ rɛy lɔkä, kä cɛ bi cɛ kɛ duŋ Panyijiar kɛnɛ rɛy Bintiɛ wëëdan ɛ ci duɔɔ tuɔɔ thi̱n. Ci Nuɔrä cikɛ mat cikɛ wee mɔ ba ku nyɔɔ cäpɛ jɛn jaŋɔ ëëth. Banɛ lɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Tätdɛ pa̱ny ci lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ jɛ la wee nɛy thi̱n kɔn ji̱ raar. Mi la wee nɛy thi̱n ciaŋ ɣöö yɛn gaarä mat rɔɔdun. Yɛn gaarä mi cɛ tekɛ riɛk kä Pangak, a jɛ la riɛk rɛy lɔkä. Kä mi cɛ tekɛ riɛk rɛy lɔkä, a jɛ la riɛk kä Jikäny. Kä mi cɛ tekɛ riɛk rɛy Jikäny, a jɛ la riɛk rɛy Bintiɛw. A riɛk jɛ cuɔ̱n la gua̱c ram kɛl. Nɔnɔ Cɛ gɔaa ci lɔcä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn i̱ cia liŋ kɛ run diaal ruac na thi̱n jal ni kɛɛl. Ci movement ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ba ti ŋuan ɛ kɛn movement ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ mat cikɛ jal kɛɛl. A cäŋ nɛ̈nɛ kɛ but kɛ viva ba video bɛ cɛ kɛ lurun. Bia kɛ liŋ bä ni kɛ ciötkiɛn. Te ram ɔ kɛ te commander, te commander kɛ, lakin car kɛ ko̱r kɛl. Car kɛ nɛ ko̱r kɛl, te guäth kɛl. So thilɛ mi cɔal i̱ wä nɛnɛ ɛŋɛn a iwä Kitgwang. Thilɛ mi cɔal i̱ wä ɛŋɛn a iwä duŋ, a iwä Garang Machar. Thilɛ a iwä duŋ Duet Tut. Thilɛ a iwä duŋ ŋa. A iwä kɛ duŋ pa̱ny cɛ jal kɛl ɛ nuɔɔr, cɛ la opposition kɛl ɛ nuɔɔr. Ni tɛth lɔc jɛ wä nuɔɔr cɛ rɔ mar guäth kɛl. Kä duɔl ɛ ca duɔl. Cin cɛ rɛ mɛ jɛ duɔl na kɛ piny cɛ rɛ mɛ duɔl ɛ cikɛ thuɔk. Kɛ juɔk mɛ ci na cuk ɣöö nɛnɛ. Mɛ thurɛ nyɔɔk tuɔɔk. Ca bi guic ram kɛl. Ɛ gua̱a̱ cɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. Ba wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ anɔ bi na wä thi̱n. Ɛn ba jäl kɛ cio̱o̱ŋ wi̱i̱ anɔ bɛ nyɔk kɛ tuɔɔk thi̱n. Mɛ wee nyɔɔn ɛ jɛ tuɔɔk rɛy lɔkä. Jiɛn a jiɛn ɛ kɛ Pan Gak bi na wä rɛy lɔkä. Kä mɛ wee wä tuɔɔk kä Bentiu jiɛn a jiɛn ɛ rɛy ji̱ käc ni rɛy nikä bi na wä nɛ Bentiu. Ɛ gua̱a̱ cɛ tuɔɔk thi̱n ɔ, mɛ ci wi̱i̱ tuɔɔk thi̱n ɔ, ba wi̱i̱ ba lor. Ɛ kɛl mɛ ci na mat thi̱n, kä ɣöö wi̱i̱ ba lor. Wee tuɔɔk kä ji̱ käny, ba lor, ɛ ji̱ Pan Gak kä ba lor ɛ Lɔw kä ba lor, ɛ ji̱ Bentiu. Wi̱i̱ mi wee wä tuɔɔk, bi ŋuan ɛ wä. Bi ram mi di̱i̱t mi ci jal luäŋ bi duɔth, bi ŋuan ɛ bi wä. So ba wi̱i̱ ba wä lor ɛ kɛn. So jɛ nɔnɔ cäŋ ci wäŋ bɛn ɛ diaal, but bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ ŋuan ti bi wä, ti ba wi̱i̱ ba wä lor ɛ kɛn. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kɔn ɛ jɛn ɛ kä jɛn ɛ go̱o̱rä ni walɛ ni wä kɔn la luɔr ni wi̱i̱. Mɛ ca ram ɛ ŋa̱c cuɔ la wee ni wä ram ɛ ko̱r ji̱ Nasir, ɛ ko̱r Lɔkä, ɛ ko̱r Pan Gak, ɛ ko̱r Bentiu, no. Ɛ jɛn an ca lat ɛ ga̱rä kɔn diaal. Kä ca lɛl ɛ ga̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä duɔl ɛ ci wä, ci na bɛ raar kɛ wun nɛ ba wi̱i̱, ba luɔr cɛ kɛ mi dar mi ca wä tɛkɛ wi̱i̱ mi a wi̱i̱ pee ci nyɛ ŋu. La muɔ̱ny rɔ mui̱ kɛ mun ɛ bia riŋ thi̱n bia lɔ ca lat ni walɛ ko̱r ma bɛni kä. Ba lɔ ca lat bi na nyieny wa cɛ ku thop a gar kä ko̱r tuɔɔk ŋa̱n ba ko̱r bɛn rɛ ja̱a̱n ɔ ko̱r ja̱a̱n ɛ kä yieth nɛ bi na nyieny. A jɛ nan ta̱n thi̱n tɛt in ko̱r mi wɛrɛ nyɔk a ben. Thilɛ wä ca wä pal jɛ cie nyɛ ŋu ko̱r kɔn ca kɔn ŋa̱r ŋa̱r ɛ media kɛn di̱t kɔn ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r a iŋo, ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r Garang Machar, ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r Garang Duel, ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r Duet Tut, ɛ ko̱r ɛmɛ, no, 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 no. Ko̱r ɛmɛ ko̱r an kɔn diaal. Nä jɛ Duet Tut, nä jɛ Gatwec Duel, nä jɛ Garang Machar, nä gat nuɔrɛ, nä gat nuɔrɛ, cie mi jɛ kɛ yɛn gat nuɔrɛ. So ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Cɛ ko̱r mɛ mɔ ko̱r mɛ lar kɛ ni jɛ. A ko̱r a iwuɔ, ko̱r ŋuɔ thilɛ mi ɣal a iwuɔ, ko̱r ɛmɛ ko̱r nuɔrɛ kɛn ja̱ŋ. Nakɛ ni nuɔrä, kun wä la gaŋ ni rɔɔdiɛn. A jɛn dee lat yɛn ɔ, ci Kuoth cɛ lɔc na cɛ mat. Thilɛ mi cɔal i̱ wa iwuɔ ŋuugälä, thilɛ mi cɔal i̱ ŋuugälä. Bikɛ kɛ kua̱r gua̱th ni kiɛn, ka kuäär yɛn ka yɛ wuc. Ka rɔ mar kä a iwuɔ Garang Machar, ka rɔ mar kä a iwuɔ Duet Tut. Ka car kɛ di ko̱r jäŋ ɛ kɛn. Cäŋ nani ci ko̱r cɛ thuɔɔk, bi ram mɔ wä la kuäär guäthdɛ. Bi ram mɔ luc kuäärɛdɛ kä kɛ, bi ram mɔ luc kä movement dɛ. Kuɛ jakä party, banɛ ku guiy ni ɣöö bi ku bo̱o̱t wäni kä wɛr ŋa̱diɛn bi ti thi̱n. Nɔnɔ ci dhɔr gɔaa nɔ, ci dhɔr tɛ päl piny. Kamɛ kä dhɔr tɛ päl piny, banɛ yiëë tër kɛl, banɛ yiëë gua̱n tɛɛr anɛ kɛl. So jɛ nan dee nyɔl lär yɛ kɛ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n mä kärɛ liŋ nɔmɔ kɛ dɔ̱ŋ bia liŋ kɛ kɔr jiök mi bee kɔr payɛ bee. Ɛn wä nɛnɛ kɛ bia liŋ kä gar riɔkiɛn kä media ɛn wä nɛnɛ. Ci na cikɛ jal kɛɛl, ci lɔc na cɛ ben kɛɛl. Nɛnɛ cɛ duɔl cɛ go̱o̱r duɔl mi di̱i̱t go̱o̱r. Kärɛ go̱o̱r bi na rɔ jɔrɔ kɛ ruac kɛ jɔrɔn ŋu, jɔrɔn ŋu kɛ päriɛ ŋu kɛ duŋ ŋu kɛ ay wä ŋu nɔw. Nɛnɛ cɛ wä lɔc na diaal. Ci na diaal a kap la bo̱o̱r ɛ ko̱r mɛmɛ ko̱r nuɔrä. Ɛn jɛ ɛn dee lar ji̱ wianɛ mɔ babɛ la ni yɛn news kä ɣöö cɛ gɔaa ɛn duɔl cɛ wä gɔaa. Kä ca rial kä gɔaa. Kä ci na rɔ liŋ thi̱n ci rɛy dɛ thi kuëëth ci rɛy dɛ thi ɣöö ŋak ji̱n thi ji̱ dec kä ji̱n thi ji̱ ŋu cäŋ dec duɔ̱ɔ̱k kɛl. Cäŋ cikɛ dec kɛl raan duɔ̱ɔ̱k kɛl dec duɔ̱ɔ̱k rɔth duɔ̱ɔ̱k kä ci burɛ wi̱i̱ ko̱r kɛ jɛ bia ben yɛn jɛ kɛl ba yɛ cɔl ni ji̱ movement ŋu cɛ riɛw. Movement du ma ti kɛ nɛy da̱a̱n dhiec bä mäni ɛ. Bi bä wä rɛy na bä nyieeny ni kɛ duɔ̱ɔ̱p du wä nyieeny kɛ ja̱ŋ. Thin ɛ mɛc kɛ lɛ kɛ ji̱. Ɛn yɛn nɛy da̱a̱n dhiec nɛy da̱a̱n bä kɛl kä tiakɛ movement dun kä cia rɛ bɛ mat ko̱r. Bia cuɔ̱ŋ nɛ jɛn movement dun, bia mac dun duey nɛ jɛn movement dun. Cäŋ na nɛ ja̱ŋ joc. Bi bä wä cuɔ̱ŋ du wä ŋän mi da̱a̱n ta̱a̱ ko̱r. Cä rɛ mat ko̱r na ŋa̱c ŋu ko̱r ta̱a̱ thi̱n. Ɛ wä ci ko̱r duŋ kä wä nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la na ciɛ tɛr. Ko̱r kä wä nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la na ba rɔ depend di ciɛ tɛr. Kä ciɛ tɛr kɛ jiɛ bä, ba yi recognize bä ŋa̱ mëëdan ŋa̱ ni guŋ group mɛ mëëdan ciɛ mi män. Kuanɛ män kuanɛ kɛ recognize lɔŋ ciɛ ŋin kuan män kuanɛ kɛ recognize lɔŋ kɛ yio̱w ti kɔn yuɔr kɛ piny kä kɔ. Kä Western world ŋuan ɛ yio̱w manä gan. Yio̱w ti kɔn ti yɔr kɛ piny ɛ rɛy puɔt ni ti ti muɔc kɛ na ilac kɛ kɛ ŋuan nɛ nyiee manɛ kɔn thin. Ɛ jɛ nɔnɔ ɛ wanɛ lo̱w. Luk ɛn walɛ mɛ ci na wä thin. Ca duɔɔp lam ca wä thiec cross cɔl cross question ti kɔ la thiec kɛ cross examination mi ca lɛr kɛ jɛ ɛn duɔɔp lam. Mi ca lɛr kɛ jɛ ɛn duɔɔp lam cross exam mi ca lɛr kɛ jɛ ɛn duɔɔp lam. Ca thiec a jiök ji̱n ko̱r ji̱n ci ruac kɛ wi̱i̱ ruac kɛ ambassador dɔ̱ŋ cia kui̱n ni mi bä lakin tɛ di bä nyɔk kɛ cur thin ti dɔ̱ŋ ka bä lar kɛ gɔ̱a̱r ya gɔ̱a̱r ŋɔa ko̱ŋ gɔ̱a̱r kɛn ruac kɛ go̱o̱l. Mi ruac kɛ ram mi te rɛy lo̱o̱k kɛnɛ mi bɛ raar rɛy lo̱o̱k kɛnɛ wun nɛ di bä ruac kɛ ram mi gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱r la wä kɛ la go̱o̱l ɛn gɔ̱a̱r rɛy. Ra wäär ni ni walɛ la wä kɛ la go̱o̱l kä gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r kɛ jɛ raan bɛ gɔ̱a̱r according to jɛn. Kɛ bi gɔ̱a̱r according to duɔ̱ɔ̱r in ci tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r ba ram in liŋ duɔ̱ɔ̱r in ca la ya la ni jɛ ba bɛ kuɛn cɛ rɛ kɛ la di ca la ni jɛ. So la di ca la ni jɛ ɛ jɛn ram in a di ciɛ kam ŋäcɛ wee nɛ nɛ jɛn min ci kɛ wä rɛy luɔw. Ca duɔ̱p lam ca wä thiec ca jiök ji̱n ko̱r ɛmɛ duundun yɛn cɛ wä ko̱r ciɛ ko̱r a i̱ wä ko̱r caap nä. Caap ɛ kɛn i̱ nyieny nä kɛn kɛ jɛ kɛ jɛn i̱ ti carɛ kɛn ni ar cɔl ɛ kumɛ tɔ ɛ lap ja̱a̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r caap nä thimɛ go̱o̱r kɔ thi̱n kɔn a i̱ wä ɛ ko̱r caap nä. Nyieny nɛ caap ni yikɛ bi yikɛ gaak kɛ jɛn di yɛ ti wuni kɛ yikɛ gaak kɛ caap ti kɛ yikɛ gaak kɛ caap tɔkiɛn. Ɛ ko̱r ɛmɔ ɛ ko̱r caap ni cɛ ko̱r a kɔn a i̱ wä ci a i̱ wä thikɔ ti thi̱n ɛ ko̱r Nasir. Ji̱ Nasir yikɛ ŋɛ̈ny ca thiec kä nɛnɛ kä ɛ garɛ mɛ a git cɛ kɛ jiɔ nɔnɔ bä cɛn jɛn di muc ni jɛ answer ko cäŋ a git mi cɛ wä cäŋ cɛ wä nyuur cäŋ. Kɛ ba kɛ cin ca wä jiɛ ko̱r ɛ wäni. Ka kɔ muc talimat ɛ wä nyieny ni kɛ naath. Cäŋ a git dak ka kɔ muc talimat ni nyieny ni kɛ naath mem cɛ rɔ mar ko̱r kɛ wä ca wä jiɛ cie man cɛ nak cie man cɛ rɔ mar ko̱r. Bär mi nɛ yɛn bä tia ko̱r kä bar kɛ dhɛl. Ti la mar wiaa rɔ mat thi̱n ca jɔrɔ lä naath thi̱n ɛ bar kɛ dhɛl. Ɛ kɛɛliw ɛ man wä man ɛ Equatoria te jɔrɔ ria naath thi̱n. So kä cɛ lon ɛ wä jɔrɔ lä ma nak kɛ mɔ nɛ kɛ nɛ caap ko ca rɔ mar kɛ nyin caap nɛ. So jɛn ca cie man ɛ nä kä cɛ rɔ mat thi̱n te nyieny ɛ naath cɛ ko̱r cɛ tɛr. A dhɔra mi ŋakɛ ni jɛ ko̱r mɛ ciɛ ŋa guäth inan kä ko̱r thi̱n. Ca nyɔk ɛ thiec kä ji̱n täri pany ca wä ruac ci ruac kɛ ambassador ɛ nyin foreign ni. Cɛ wee ŋän thilɛ mɛ deŋ ɛ jakä wä dee ruac kɛ ambassador ɛ nyin foreign ni kɛ kui̱ kä ɣöö ŋän puɔ̱nydä pan dhatu. Tɛɛkɛ mi cɔal ɛ military foreign affair. Jɛ nan dee ruac kɛ naath ciɛ ŋän ŋän ɛ ŋän deputy chief of staff thil mɛ deŋ ɛ naŋ ruac. Ca jiök kä dee yio̱w diaal ca cɛ wä thilɛ yio̱w diaal ca wiaa nööŋ ɛ kɛn receipt jɛ jɛn yio̱w mi te ciöt ɛ thi̱n. Ci thilɛ ŋu. So tɔ diaal tɔ ca kä thiec ca duɔ̱p lam ca thiec. Cɛ bä raar la ɣöö thilɛ mɛ kääp jɛ kä thilɛ mɛ kääp dieydɛ. Mëëdan ko̱r Nasir ku lar kɛ ni ko̱r Nasir kä ruac. Ɛ jɛn ɛnɔnɔ. So nɔnɔ mi ci tuɔɔk kä galam ni duɔ̱ɔ̱p cɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä cɛ kuɛn kɛ ca liŋ ɛ kɛ. Kɛ Friday ca warɛga gɔ̱r gat Machar min warɛga thi̱n wänä mɔ nyɔn kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ kuɛn jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱r kɛn ɛ nyɔn jɛ kɛn but bɛ kuɛn yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ ɛn warɛga according to liɛŋ in cɛ liŋ ɛ jɛ. Gat Machar cɛ warɛga gɔ̱r nɛnɛ ŋän kɔn ɛ lawyer ɛ kä cakɔ ruac. Ɛn go̱o̱r ɣöö dee lawyer ɛ kä dee kɛ ben. Ca wä naŋ ja̱a̱ŋ kɛ gɔ̱a̱r ca gɔ̱a̱r jɛ ɛ ca lar ɛ gat Machar nɛy ti kɔn in ca yiɛn kɛn diaal ɛ kɛ bɛ bakɔ bɛ te cäŋ kɛɛl kɛ kacdiɛn in ja̱a̱ŋ mi kualɛ gɔ̱r kä social media kɛn. Ɛ ca lar ɛ gat Machar ɛ ŋän go̱o̱r ɛ nɛy ti kɔn in ca yiɛn ɛ bakɔ bɛ te kɛɛl no ka lar nɔ gat Machar ji̱ ram mɔ mɔ ciɛ kuɛn kɛn wä gɔlɔt kɛ ciɛ gɔaa nuɔɔrä mɔ kɔn nuɔɔrä ŋa̱c kɔ thuɔɔk. Gat Machar kärɛ lar nɛnɛ ɛ kam ɛ nɛy ti kɔn in ca yiɛn kɛn diaal ŋuɔnɛ kɛ bikɛ bä tëëŋä kɛɛl kɛ ba bä ruac kɔn kɛ kärɛ lar. Ɛ ka ja̱a̱n ɛn ɛ ka in di̱t in te ja̱a̱ŋ gat Machar lar ni ɣöö ŋän kɔn ɛ lawyer ɛ cakɔ ruac. So ŋän go̱o̱r lawyer ɛ dee jakɔ bakɔ ruac mëë ci lawyer bi wee ca lawyer bi pen wä rɛc. Rɛy makamä kä kuäär makamä kä cɛ ŋu lɛl. Cɛ ji̱ national security jiɔ yɛn ɛn luk ɛmɛ duundun kɛ duunda. Ɛn ni cɛ thiec nɔ ɛn kuäär makamä cɛ wä luk mɛ duunda. Palɛ lawyer gat Machar lawyer ɛ kɛ ɛ kä la wä kɛ bi ruac kɛ jɛ before Friday. Ɛ kärɛ nɛ ben kä ɛn warɛga ɛn ti kɔn in bɛ kuɛn. Jiɛ wä jɛ mi wikɛ kuɛ̈ɛ̈ bikɛ la warɛga nɛ ti jiɛn da̱a̱r rɛw kɛ jiɛn diɔ̱k kɛ jiɛn ŋuan kɛ jiɛn dhiec wä käpä mɛn ni jiɛn bäŋuan. So pälɛ naŋ nɛ kɛ jiɛn nɛ kɛ jiath ɛmɔ biɛ naŋ nɛ kɛ jiɛn bäŋuan. So dɔ̱ŋ bɛ ruac thi̱n warɛga ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ warɛga nɛ kɛ ti yɛ gɔ̱r ti kɔn in bɛ bä ruac thi̱n kɛ Friday. Kɛ Friday ba nööŋ bɛ bä ruac kä cɛ kɛ jiön nɛ mi lut rɔɔdɛ kɛ Friday derɛ jakä ɣöö dee la open. Dee liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä dee liŋ a naath ɛn wun ɛnɛ ruac ruac kɛ ŋä kɛ kuën kuɛ a luɔk a thi̱n min thiec yɛ ŋä. So nɔnɔ ŋot ɛ ka̱n ru yɛ gɔaa kɛ dɔŋ mɛ Friday bɛ la ɣöö ba na garar kɛ bɛ la ɣöö ba na Jacobina wä rɛc kɛ bɛ la ɣöö nɛnɛ ba media ba jakä ɣöö bɛ la open. Ɛnɔnɔ ŋot ɛ ka̱n loc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn wun nɛnɛ Gat Macar bɛ ruac nhiam na diaal kɛ Gat Macar kɛ ɣöö tɛ tɛrɛ diɛn bɛ ruac ba gat duel bɛ ruac thi̱n ɣɔnɔ bɛ ruac thi̱n ɣɔnɔ ba kulɛ bä gɔr ni min go̱r kɛn ɛ min lat kɛn ɛ yɛ kɔn nɛ ɛ min ca lat ɛ Gat Macar ɛn according ba gɔ̱a̱r wäl kɛ ɣöö gɔ̱a̱r ɛn jɛn jiɔ yɛ gɔ̱a̱r kɛn ɛ ruac cikɛ kɛl. Mɛ ba wä gɔ̱r ni ɣöö ca wen ɛ Gat Macar kä ca wen ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱r kɛn ɛ kɛn ɛ wen ba no̱o̱n ɛ live ruac ruac kɛ Gat Macar kɛ thi̱n min thiec kɛ jɛ. Ɛ jɛ ni ŋot kanɛ ni ŋa̱c kɛ Friday ɛ muɔlɛ ɛ pak dee run. Friday ɛ muɔlɛ bi Gat Macar bɛ ruac kä diɛ wä jɛ kɛn thuɔ̱k ruac Gat Macar. A jɛn guuc cɛ rɛ mi ca liŋ bɛ ca lar ɛ gat kui̱ ruac kä ca lar ɛ nyandɔw kä ca lar ɛ kɛn ɛ gat lu ca lar ɛ kɛn nɛy diaal ɛ ɣöö thuɔ̱kdɛ ɛn Gat Macar bɛ la jɛn guuc. Ɛ luɔw bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä ya ba kä ku yɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ya ba kä ku luny ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in ca käp ɛ kɛn kɛ kä kɛɛl. Gua̱a̱ tekɛ thi̱n ɔ ɛn gaat ja̱a̱nä. Jɛn ɣöö bä ɛ thuɔ̱kdɛ bä ɛ ɣöö bɛ ku gɔaa bɛ tekɛ ɛn kuëër kä banɛ jɛ ŋa̱c ɛn wun ɛnɛ cɛ ku duuth thil a kamdan kɛ ja̱ŋ. So jɛn nɛnɛ ɛ banɛ ku naŋ ni action kɛ ɣöö ja̱ŋ a ba la kap nɔmɔ. Ɛ kap jɛ ko̱r kɛ kap jɛ nikä. Ɛ ca bi la luny kɛ ba banɛ rɔ ku moc kɛ thi̱ji̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ba rɔ moc kɛ thi̱ji̱n mi gɔaa. Mi banɛ go̱r ba ɣöö ŋa̱rä ba ko̱ kɔn kɔn a ba banɛ go̱r ŋa̱rä kiɛn in di̱t ti kɔn ɛ Kuɔl Manyaŋ ni bɛ tɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee jiäk ni kɛ. Ɛn ɛ ma kuec lueth ni ba kɛ go̱r bɛ te duɔ̱ɔ̱m ba jiäk ni kɛ ko̱ mi ca tok bi na rɔ̱diɛn kidnap ba na la naŋ kɛ ma te nɛy kɛ ŋuɛ̈ni te nɛy kɛ dhɔl. So bi nɛy kɛ ŋi̱i̱c kɛ wun nɛnɛ. A bi nɛy kɛ ŋi̱i̱c kɛ wun nɛnɛ a jɛn ɛn ko̱r tɛkɛ kidnap thil ram ba nyɔk päl bi nɛy ŋi̱i̱c kɛ wun nɛnɛ ɛn ko̱r garɛ la tɛkɛ kidnap. So bi na ku wä thi̱n kä ɣöö ɛn ko̱r nan ɛn go̱r ɛn di̱t banɛ wä go̱r di̱t ɛn do̱r ɛmɛ canɛ bi lɛ go̱r nɛ wun nɛnɛ ɛ nyieny nɛ kɔn kɛ diec banɛ lɛ go̱r ɛ pa̱nykiɛn di̱t ja̱a̱nä. So nɔnɔ bɛ ku la ko̱r mi gɔaa kɛ ɣöö ko̱r bä cɛ wä di̱tnä mi ci na go̱r di̱tkiɛn ban nänä kɛn di̱t canɛ bi nänä pua̱ny kɔn kä bi na ku wä di̱tnä. So nɔnɔ jɛn dee lar yɛn ɣɔr kuɛ adu rial kä kɛ jɛn pɔwdɛ ɛn luk ɛmɛ banɛ guiy mɛ banɛ go̱r ni di̱t kɔn kɔn South Sudan nä banɛ go̱r di̱tkiɛn. Amanɛ ɛn thäl pɛ ba go̱r ba. Amanɛ ɛn thäl pɛ yɛn cäŋ gaŋ rɛ Jubɛ yɛn wa cɛ bi tɔɔy cɛ bi tɔɔy ka diɛt ni ɛn thäl pɛ. Kä ma kuɛ liɛth cɛ bi niɛn ka diɛt ni kä wur in cɔal ɛ carɛ bi gaŋ ka diɛt ni dɛ cikɛ bi niɛn rɛ dɛ ba bɛ kä ni ciaŋ. Mi wä niɛn dɛ ba wä dee bo̱n dɛ ba bɛ bä. Dee ka ko mi ca wä tup a nän di̱t kɔn. Amanɛ ɛn ko̱l nani duth ɣala bɛ liɛɛr bä bi na tekɛ ɣöö ɛn ko̱l bä ba jiaŋ bä ko̱n ko̱l a jiaŋ la tɔ̱c na jɛ. So mi wee wä tekɛ ɣöö nɛ bä amanɛ ko̱l kiɛn dee kɔn ci duɔth ɛn ja̱a̱ŋ bä ba kɛ go̱r. Kɔn Jubɛ ɛn South Sudan duran kɔn diaal South Sudan cɛ duŋ ram kɛl kɔn kuɛny ni luc nath. Ba tɛ pɛn ba luc na ŋa̱th. A jɛ ŋäc yɛn ja̱ŋ a ɣöö cakɔ rɔ ŋi̱eec ci na rɔ ŋi̱eec kɛ luc nath. A jɛ cɛ ku ji̱n nɛnɛ ɛn ko̱r ɛmɛ ɛ bɛ wä thuɔɔk kɛ ɣöö nɛnɛ thi di̱t ti ba nääth thi̱n nɔw. Kuanɛ jɛ tuɔɔk kɛ di̱t. Mɛ cia nhɔk banɛ jɛ tuɔɔk kɛ di̱t kɔn. Mɛ cɛ kɔn ku mɛ cɛ jiɛ ɛn ko̱r kɛ mɛ dan a ɣöö canɛ jɛ päl banɛ di̱t kɔn banɛ kɛ go̱r banɛ ku wä thi̱n. After ɣöö cia gaat nuɔɔrä cia kɛ kum. Kɔn a liver kɔn a kɔn a tekɛ patient kɔn nuɔɔrä cakɔ pɛl. Bakɔ liɛp kä ɣöö nɛ bia mi guey mi la̱rä kä di̱t kɔ bakɔ jɔlɛ kɛ guey kɔ kɔn a kɔn wunä a kɔn ŋuanä ciɛr kɛ yɛ. Bakɔ jɔlɛ kɛ guey bia kɛ ca cuy bia kɛ ca cuy bia kɛ ca jiɔn a guic nɛy ni yɛ. Lakin after that bakɔ lɛ bɛ nyuɔ pick up kɔn kɔ yɛn ŋäc yɛn a yɛn ja̱a̱ŋ ɣöö duɔl a wä nɛ nyuɔ pick up. Bi nɛ nyuɔ pick up. Wa bɛ ku jiɛ thi̱n kä kɔn ɔ banɛ lɛ wä jɛ. So cia te ro̱o̱n nhial. Cuɔrɛ but ɛ Jubɛ cia go̱l ɛ cia go̱l ɛ Jubɛ thilɛ naath ci na dee wä thi̱n. Ci na dee jal thi̱n thilɛ ŋu. No, ka yɛnɛ. Ma canɛ wä di̱tnä. Kä banɛ ku lar ɛ wä kɔn. Canɛ wä di̱tnä. Jiɛn dee lar yɛn ɔ mi cia go̱r cia wä canɛ wä di̱tnä. Banɛ wä di̱tnä. Mi cia go̱r wä di̱t kɔn. Kä South Sudan. Banɛ kɛ guic ɛ ɣöö banɛ kɛ lɛlɛ di ɛn di̱t. Mi cia go̱r ɛn ɣöö ɛn di̱t banɛ kɛ lɛlɛ di. Banɛ kɛ la̱t kɛ la̱t ɛ go̱r kɔn ɛmɔ. Banɛ ku thi di̱t kɛn South Sudan jɛn la̱t yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ jɛn pay bädäk kɛnɛ pay bäŋuan mi wiaa länä dee wä kui̱c. Banɛ thi di̱t kä South Sudan. Palɛ wä ca wä tɔk wä dhir tɔk wä ŋu tɔk wä ŋu Jubɛ mi nan. Jubɛ mi nan kual a jal kɛnɛ unknown gunmen ma cɛ dee kään. Kɔn nuɔrä a ci nɛ di̱t ja̱a̱n a go̱o̱r ɛn a ma kuɛ luɛth, Kuɔl Manyaŋ nɛ ɛn a ŋa̱nɛ ŋunɛ. Ɛn ɛ diɛt ja̱ŋ ɛmɛ ŋäcnɛ yɛ. Mɛ wiaa di̱t kɔ mɛ wiaa kɛ wä lɛr rɛ jiɛk. Amanä kɔn bä takɔ kɛ raay kɛ ɣöö tia̱kɛ di̱t cia cieŋ thiɛ di̱t yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn tia̱kɛ di̱t bä. Mɛ luaŋ di̱t kun ɛ gaŋ di̱t kɔ mëëdan cia käm ni kɛ ko̱r. Di̱t kɔ mëë wäkɛ mëëdan wä ni kɛn Jubɛ kɛ wä ni nɛ ca wä te ɣɔɔkɛ mal kɛ dɔ̱ŋ dee na kulɛ ruac. Mɛ cɛ kään ci ɣɔɔ thi mal. Kä cia go̱r di̱t kɔ cia kɛ bi nyɔɔl luc kɔ bikɛ bi nyuur ba nɛy bɛ kuën wä wee di̱i̱n ɛ ruac malä. And then bakɔ di̱t kun lɛ go̱r bä. Kɛ ɣöö cuɔr la guɛy ni wä ni nɛ ɛmɛ te na raarɛ ɛn ko̱r White Army, ɛ ɣöö White Army ɛ ɣa̱l ɛ tɛɛrɛ cieŋ Nuäärɛ, White Army tɛɛrɛ mɛr ni rɔɔdun. Mark my word, mɛr rɔɔdun yɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ guɛy jɛ White Army dɔ̱ŋ cɛ na dee kidnap kɛ dɔ̱ŋ cɛ na dee naŋ kɛ dɔ̱ŋ cɛ na dee wä bara kɛ cɛ mɛr ni rɔɔdun. Ken wä ni kɔn thi̱n kɔn White Army latda nɔnɔ kui̱ yɛn jɛ ɛ ɣöö latda kɔn ɛ ɣöö ni bi na rɔ bi̱m ɛmɔ ɛ ɣöö bi na rɔ bi̱m kä bi na rɔ jiɛk ɛ latda kɔn White Army latda kɔn Nuäärɛ. A lar bä tiɛn ni wal in biɛm cɛ ni wä kɛ ni. So yɛn mi cia bun nɛ bi na rɔ bi̱m rɛy South Sudan bɛ ku gɔaa banɛ ku biɛm ni rɔ duɔ̱p nɛ. Kä banɛ rɔ̱dan biɛm ciënä ba rɔ bɛ biɛm kä city nä bɛ ku gɔaa. Biɛn South Sudan bɛ ku la dhɔr mɛ bi̱m na ni rɔ thin cɛ bi lɛ tɛ ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ ni jɛ ca wee front line, front line bɛ ku thil bi na ku biɛm ni rɔ̱diɛn. So kä ko̱r bi̱mä luäŋ nɛ yɛ kɔn White Army. A jɛ lar kɔ yɛn ɛ walɛ mɛ. Ko̱r bi̱m ni mɔ go̱r yɛn ɛmɔ luaŋ kɔ jɛ kɔn White Army ba tak kɔ go̱r jɛ cual kɔ jɛ kɔn ɛ ko̱r dualɛ ɛ ko̱r cɛnɛ ɛ kɔn nɔ kɔn Nuäärä nhɔk ni ko̱r rɛ̈r kɔ thi̱n mi rɛr kɔ raan ŋa yɛn nyieny. Mɛ ci mɛ cia ni kulɛ ŋi̱i̱c kɛ kɔ run ti yi wä ti ɛn wä biɛm ni rɔɔdan ni kä naan ni rɔɔdan ni kä kɔn ni naan rɔ duɔ̱p ni mɛ cia ku ŋi̱i̱c ni te di panyɛ. Diɛw jɛ karɛ kɔn nɛn thilɛ White Army mi raan kɔn päth dup ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Thilɛ White Army mi na kɔn päth dup la wä ni jɛn bä man ni raan ni gueth dɛ bɛ yiëth kɛ raan kɛ ko̱r in thuɔ̱k. Ken nɛy naan nɛ ni biɛm cäŋɛ nɛ Makal lɛ kɛ räŋ kɛ ŋu kɛ gɛr gɛr kɛ nyama ŋuin thil ram mi cakɔ ni bi̱m thi̱n. Mark my word, thil ram mi cakɔ ni bi̱m. Ka kɔn ni but ni nɛ ko̱r ba rɔ biɛm thi̱n. Mi banɛ go̱r ni wä ni nɛ ca jiɛ ta yara ba pär kɛ ba bo kɛ ba bär kɛ mi ca jiɛ dirɛ ba waŋ mi a jiɛ cieŋ ran ba waŋ. Anɔnɔ mëëdan kan ken nɛy ni wä thi̱n kɔn White Army liɛŋ aŋä gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Mëëdan ka kɔn wä thi̱n liɛŋ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Mëëdan ken nɛy wä thi̱n nyiey nɛy ni raan kɛ nhiamdun ni front. Nyiey nɛy kɛ ji̱ front nɛn bi nɛy ben ŋi̱i̱c bi nɛy ji̱ banɛ nyieny. Ɛn tääri mɔ ruacdɛ wä päl. Ɛn ko̱r bi na biɛm ni rɔɔdiɛn. Bakɔ päl ba ruac mi di̱i̱t kä social media. Bakɔ la ba bä jiön a gaarä ci na riɛn biɛm. Bia bi ruac ni yɛn ja̱a̱ŋ ɣöö cakɔ bi mi ta̱a̱ nɛ kɔn na cakɔ rɔ bi nyɔk ruac. Ciɛ ŋän dɛŋ mi cä la̱r kɛ ŋuan kä cä la̱r kɛ dhɔl wä liɛp ni jɛ nɛnɛ. Ba rɔ kuɔ biɛm. So mä yɛn ba rɔ biɛm duɔ̱p ni kɔn ja̱a̱ŋ. Diɛw jɛ ɛn duɔ̱p raŋ kɛnɛ duɔ̱p Makal. Diɛw jɛ ma ni duɔ̱p, ma ni duɔ̱p Barkɛ Dhɛl. Diɛw jɛ ma duɔ̱p Numili nan ma thar Numili. Bɛ jiɛ, mark my word. Diɛw jɛ ma duɔ̱p Numili bɛ jiɛ. A yɛn wa yak kuiŋ Numili yarɛ kɛ Uganda ni ya jɛ na ka marɛ Uganda. Diɛw jɛ bɛ jiɛ kɔn takɔ biɛm jiɛ. Kɔn Nuɔrɛ takɔ biɛm jiɛ mi a wä biɛm kɔ raan. Cikɔ dee mär ŋäc. Cikɔ dee mär ŋäc mi ca bi dee la ka̱n kɔn ni jɛ biɛm te di pany bi̱m ni kɔn duɔ̱p nɛ. Cia kɔ dee ŋäc kɔn ni kɔn White Army. Mark my word. Leny kɔn nɛ, leny kɔn nɛ ni kualɛ cɔl yɛ di rin jiet kɔn la cɔl America mi leny nɛ kɛ. Kɔn Nuɔrɛ jɛ kuël yɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ jɛ wi̱i̱dun nɛnɛ. Kɔn leny nɛ nɛ ti kɔn la bot kɛ la wä maar maar kɛ lɔrä maar kɛ leny nɛ kɛ kɔn Nuɔrɛ. Kɛ kɔn ɛn li̱th mi ji̱n ɛ wi̱cɛ kɔn ga̱y. Kɛ bi̱m ni mëë cɛ kuɔt ɛ bi naar bi̱m liŋ li̱th. Ciɛ wi̱cɛ ga̱y kɛ bi̱m ni liŋ li̱th mëëdan muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Liŋ li̱th mɛ kuɛl nɛnɛ. Kɛ duŋ kä bi̱m naar rɔ̱diɛn duɔ̱p nɛ. Ci liŋ li̱th wi̱cɛ kɔn lɛ a thi̱n. Jɛn ɛ kuɛl ɛ päl Nuɔrä. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ päl Nuɔrä bɛ la̱r yɛn walɛ mɛ bɛ ciek ɛ mɔŋ kä yɛ bia liŋ yɛn ji̱ Jubɛ kä ba wä liŋ nɛ tɔ̱ kiɛn ciarɛ jɛn video. Ba wä liŋ kɛn ja̱ŋ kɛn wä gɔlɔt. Lɔt bi̱m ni mi cia tuɔɔk kɔnɛ. Ɛ cɔal a unknown gunmen mɛ cia tuɔɔk kɔnɛ. Ka kɔn ɛ cäp kɔn wä tɔk a unknown gunmen. Ŋuɔ̱t ɛ ka kɔn ɛ la̱t. Yɛn ɛ di kɔn la kui̱ na rɔɔdiɛn. Mac mac go̱rɛ jɛ bia thiec bia jiök Dɛn Tɔaŋ. Thiec kɛ ni diaal kɔn jiök kɛ Dɛn Tɔaŋ. Ko̱r bi̱m ni mɔmɔ. Ɛmɛ ci ni luɔt aŋa̱c ni wal. So yɛn cia kɔn tuɔɔmä ci bi ŋal thuɔ̱k. Kä ŋäc yɛn a yɛn ja̱a̱ŋ mɛ cia duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Mɛ yakɔ wä nyɔk ka̱pɛ kɔn ŋäc yɛn jiɛɛdɛ la wee jiɛɛl la wee pek wäni. Kuɔ yɛn kuɛl a ŋi̱eec ni rɔɔdun kä bia ni biɛm unknown gunmen, bia na yɛn, bia na pɛl, bia lan mal, bia na wä yɛn, bia mɛ lɛl. Mi wun nɛy wä thi̱n run kɛnɛ muɔlä, bia doth. Mi wun ɛ wä thi ruŋ kɛnɛ muɔlɛ mɔ ɛŋɛ kɛ tham bia doth yɛn jam. Mark my word. South Sudan bɛ kuɛ anɛ kɛ yɛ. South Sudan nan bi lɛ ŋuan ni Uganda kä yɛ bɛ kuɛ anɛ kɛ yɛ. Nɛ gua̱a̱mɛ bi ja̱ŋ jiɛ thi̱n bɛ la li̱i̱ bɛ wee mɛ a jɔ ji̱n ja̱ŋ bɛ wee ni wam ni ja̱ŋ bɛ na la jɔ ciŋ ni ja̱ŋ. Yɛn ja̱ŋ liɛŋ jɛ gɔaa. Mi wee bɛ ni gua̱a̱dɛ mi waran jiök kä waran mam kɛ thuk ala ji̱n ja̱ŋ bɛ wee ciŋ ni ja̱ŋ. Bim na mɔ kä kɔ cɛ mɛ niw. Lakin kɔn päl nɛy ni jɛ. Ɣöö bi na Arabia mɛ mɔ kakɔ kɔn tuɔɔk ni mëë tuɔɔk ni ko̱r ni kɛ 2013 kakɔ bim ni kakɔ mɛ lɛni. La wä ni kɔn kä city ba wä yiëëth kɛ raan thi̱n ba kac raar. Wa ya mi la wä ni jɛn kä city ba wä yiëëth kɛ naath ba kac raar. Bɛ wä yiëëth kɛ na wä ni ba kac raar. Ken ɛ mɛr ben kɛ ko̱r bim ni ma bakɔ raan bim kä bakɔ raan dhɔm kärɛ mɛ tuɔɔk cäŋɛ ni ɛn ko̱r da̱a̱ lɛr kɛ mac tek ko̱r kä Nathir. Ni kɔ ɛ ca na wä na dhɔr in cɔal di ma te na ko̱r. Ɛ ko̱r ma di kä te na ko̱r. Thilɛ di ama cɛ buɔt kɛ ca na wä ma dhɔr cɔal mɛn a ca mɛ thilɛ ca pianä nä. Ka rɔ nä ja̱a̱ŋ. Capkun kɛn yɛn nä. Mark my word, capkun kɛn nä bɛ kulɛ tuɔɔk nä diɛn. Capkun kɛn cä muc ni yɛ threat. Thaŋ ku bi wä lai ɛ dɛŋ muc na threat. Ɛ dɛŋ cä muc ni yɛ threat. Lar ni yɛ mi thuɔk capkun kɛn yɛ kɛ kɔn nä. Capkun mi wun yɛ kɛ wä biɛm. Bikɛ bia yɛn jiackun yɛn ja̱a̱ŋ. Kä cikɛ bi la ni ci ŋuan bɛ la ni yɛn waya min tɔt nan cäŋ na i̱ wä bɛ thi te thi̱n. Bɛ la ni yɛn waya min tɔt nan ni an mi kuɛɛr guic tɔn gaan wä di kɔn bɛ guic jun bɛ liath thi̱n. Cia kɔn tuɔɔk mi ci bi thuɔɔk. Yɛn ja̱a̱ŋ cia mi ci bi thuɔɔk cia tuɔɔk. Ɔ biɛm na man na gaat lo̱n thi̱i̱t mi cia wä thi̱n bia wä. Ɛnɔn cia tuɔɔk kɔn ɔ. Wanɛ thi̱n. Ca kɔn ɔ. Wanɛ thi̱n. A wanɛ kɔn thi̱n. A bɛɛl nyɔn lɛ riɛk a thoŋ nuɔɔrä a wanɛ thi̱n. Cɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱r wanɛ thi̱n. Cɛ ɣöö bi na loc jɔw ca wä la ɛ bi na riŋ ko̱o̱r. Cɛ ko̱o̱r bi na rɔ nyɔk riŋ thi̱n kɛ ca in waya mi cɛ rɔ nyɔk riŋ ko̱o̱r ɛ ca ba rɔ biɛm. Ni ja̱ŋ mua jiɔ wär cuɔn raar ni bɛ la bɛ wä cuɔn lo̱k kɛ wär bɛ yɛ ta̱a̱ Jubɛ mi la wä na cuɔk kɛ kiɛth rɛ Jubɛ. Bɛ yɛ rɛ kɛ ta̱a̱ Jubɛ mi ci unknown gunmen bɛ mi la wä na cuɔn rɛ Jubɛ kɛ kiɛth ni. Ko rɛ Jubɛ ni dan la wä da̱a̱ la wä na dɔɔrɛ kiɛth ni ba kulɛ wä yɛ kɛ run waŋ kiɛth ni ni pakan ni ci na wä thi̱n. Ni muc kɛ duny jɛ la wi̱i̱ kɔt kä kiɛth ni nyin ŋuan la wä dol kä kiɛth ni kä kui̱ bikɛ dol bikɛ dol bikɛ dol bakɛ nɔny cäŋ mi te ram mi te kɛ duny jɛ. Kɛn Jubɛ ni dan. Mä tɛɛk rap mä tekɛ duc jɛ la wa kieth ni dul kɛ cäŋ däär ba kä wä kɔŋ kieth ni ba kä dol ba kä nɔny cäŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ wäri nan mɛ cɛ ciɛ wɛɛ raar nɛnɛ ba muc kɛ kieth ba kulɛ yan thi̱n ba tɔ̱w wä nɔ. Thil ram mi ca yoraar bä. Mi ca kɛ yoraar kɛ mi yi window kui̱ lip la cɛ rɛ mi dee jiɔn nɛnɛ kɛ cuɛ kɛ window te mac te mac thi̱n. Cɛ rɛ mi dee yi bär. Ko la cɛ rɛ mi tɛ unknown gunmen cɛ rɛ mi tɛ jɔw duëël ji̱n kä rɔ̱a̱ŋ wä nɔ. Ɛn raan dualɛ kä Jubɛ ni dan. Ɛ jɛ ɛn cia kulɛ go̱rä banɛ nyɔl lɛn ɛmɛ. Ci nɛ dual kɛ jɛ. Ci nɛ dual kɛ jɛ. After pay bä däk. Makal bä go̱rä kiɛn rɛy Makal. Ɛn Raŋ biarä go̱r kiɛn rɛy Raŋ. Ɛn Jubɛ biarä go̱r kiɛn rɛy Jubɛ. Nɛ Barkadhal biarä go̱r kiɛn rɛy Barkadhal. Rɛl ɛn kiɛn nä. Jɔnä kɛ way kiɛn nä kɛ no̱ŋɛ. Mɛ thi yɛ ciɛr kɛ kiɛn nä yɛn ji̱ Jubɛ go̱rä ciɛr kɛ kiɛn nä ti bi dal a wä nyuur thi̱n. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Canɛ duth thi̱n. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Cɛ cop wi̱i̱ la̱tdä ba bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɔn kɛɛl. Liɛp ni jɛ kɛ on Friday. Bikɛ bä ruac. Ŋa nuɔrɛ bi gua̱n di̱t bɛ bä ruac kɛ on Friday. Banɛ jɛ liŋ. Amäni cross examination mɔ bi lo̱ tuɔɔk kɛ nhiam mɔ. Ruun kuanɛ guiy yɛ gɔaa, päli waŋdu piny gɔaa kɛ Friday muɔlɛ. Liŋni gɔaa mi tɛkɛ tep mi ca no̱o̱ŋ bi guiy yɛ gɔaa ma ti kɔn ca kuɛn bi kɛ liŋ kɛn diaal. At this time mi go̱o̱r patient. Ko pɛndɛ thɔwdɛ piny. Pɛndɛ piny inɛ. Cia rɛ kɛ pɛndɛ ɔ mac piny. Cia rɛ mɛ yi a wä nɛ mar. Pɛndɛ piny inɛ. Ɛ ruac thɔwdɛ bɛ yɛ yi a wä nɛ mar. Mi wee wä pɛn, mi wee wä pɛn piny. Kɛ pɛn piny mi gɔaa kä bɛ cɛ kɛ a wä nɛ mi liŋ. Kɛ a wä nɛ mi liŋ kärɛ mar. La te na moc moc la ŋa̱c kɛ jɛ diɛw jɛ dɔ̱ŋ da mar a walɛ. Ba gɛɛ in gua̱dɛ. Jɛn ta̱nɛ thi̱n tɛdi. Jɛn ta̱nɛ thi̱n. Liɛp nɛ thɔwdɛ. Tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in kuec kɛ ŋɔaamä ni ja̱a̱ŋ. Wala i̱ tɛr ran duŋ Gat Macar, ciɛ duŋ Gat Macar, tɛr ran duŋ Gat Nuɔrä. Gat Macar ɛ Gat Nuɔrä. Ɛn Puɔt Kaŋ Gat Nuɔrä. Ɛn duɔ̱p la mak a nuɔ̱ɔ̱rä tɛɛr nɛy ni duŋ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn wä bakɔ ben na dhɔra ɛ self defense. Thilɛ mɛ go̱o̱r nɛ kɛ raan ciɛ wun nɛ ca wee ɛ IO. No, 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 no. IO tɛkɛ organization ɛ duundɛ bɛ nyiŋ kɛ yɛ lap jɛn. IO tɛkɛ nɛy diaal. IO organization mɛ tɛ kuar, tɛkɛ ji̱ kuec ji̱ bɛ, tɛkɛ ja̱a̱ŋ, tɛ ŋa̱n IO organization. Kɔn tɛɛr nɛy ni ko̱r gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ jakä victim na ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn tɛɛr nɛy yɛ. Ɛ jɛn tɛɛr nɛy yɛ. Cu duɔ̱ɔ̱r wä nyɔk ɛ rep jɔw mi walay min tɛɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ duŋ Riɛk Macar ciɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in ca thok jɛn ŋuc kɛ yio̱w. Ba jɛ tɛɛr na nu gat Macar. Gat Macar ɛ jɛ loc ni Bentiu. Gat ŋuc jɛ loc ni kä Pangak. Gat ŋuc jɛ loc ni kä na, ni Jikäny. Gat ŋuc jɛ loc ni Lɔk nɔ cɛ nyɛn ba bä tɛɛr jɛ. A yɛ ca mɛt kɛ ruaacnɛ min tɛɛr ruaac a mi jɛ. A tɛɛr nɛ duŋ Riɛk Macar nɔw tɛɛr nɛy nɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱rä mɛ ko̱rä kɛ ja̱ŋ. Tɛɛr nɛy nɛ ko̱rä kɛ ja̱ŋ. And let me make it clear to you, ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɔ kiri liɛŋɔ. Mɛ ŋo̱o̱ ti jɔwɔ. Mɛ ŋo̱o̱ di cäri kɛ cär ja̱a̱nä mɔ. Mɛ ŋo̱o̱ di cäri lap ciek ja̱ŋ, cäri lap wur ja̱ŋ, cäri lap ŋo̱o̱. Bɛ lar ji̱ gɔaa ko̱rä mɛ thilɛ ko̱r Gat Macar mɛ tɛ̈r kɛ. Nɛ näk kä Nathir cɛ näk ni Gat Macar, Gat Macar tɛkɛ Jubɛ kɛ kɛɛl. Näk kɛ ni Gat Nathir. Kä ciɛ duŋ Gat Macar na, näk kɛ Gat Nathir. Mëë wä kɛ tɔr gilɛ piny, ciɛ duŋ Gat Macar, duŋ kä näk kɛ na, mac kɛ na. Duŋ dhɔal dan ɛ bä kɛ rol bui̱ni mi cuɔ pän nä, bä ni yɛn jal, jɛ duel gɔrä, cuɔ bɛ nä, thok math kärä. A nɔnɔ, kɛ ti diɛ tɛr. Ɛ duŋ kä wä, mac kɛ rɛc nath kɛn, mac kɛ män nath kɛn. A tɔtɔ kɛn ɛ tɛr kɛ. Ɛ kɛn ni tuɔk ɛ ko̱r Nathir, thilɛ ko̱r Nathir mi tuɔk ɛ ɣöö ca wän tɛɛr yɛ Macar ma war kɛ ni jɛ. Ɛ kɛ tɛk ɛ ŋam ɛ war ni jɛ no, kä ta IO mɛ war, IO kɛ wun cakɛ dee ɣɛɛr. Cakɛ dee luɔ̱ŋ kɛ wuur. Ci dee tɛɛr ɛ ko̱r Gat Macar, ɛ tɛɛr ɛ ko̱r IO, tɛɛr nɛy ni ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱r na̱k kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mac kɛ nyinkiɛn, kä mac kɛ nyieekiɛn, kä mac kɛ mänkiɛn, kä na̱k kɛ män, kä na̱k kɛ gaat. Ɛ jɛn tɛɛr nɛy ɛ kɔn White Army. Period. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä jɛ tɛɛr nɛy nɔ. Ci nɛ tɛɛr nɛy ɣöö, ɛ ba kɔ IO tɛɛr ko̱r, kɛ ba kɔ IG, kɛ ba ŋui̱n tɛɛr ko̱r nɔ. Tɛɛr nɛy ni ko̱r ma gaŋ nɛy ni rɔ thi̱n. Ya, thi nuɔ̱ɔ̱r mi dee mɛ nhök wä ba Gat Macar ba nä. Cakɔ dee nhɔk kɛ wä gat nuɔ̱ɔ̱r, kɛ wä nak kɛ jɛ wä gat nuɔ̱ɔ̱r. Duŋ mɛ tɛɛ duer mɛ cɛ duer, mɛ kualɛ wä käp kɛ jɛ, ma ra la duer, mɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ jiɛ cɛ bɛ Gat Macar dee kumɛ raan South Sudan dee käp as a gat South Sudan. Ba ca wä dee käp ni gat nuɔ̱ɔ̱r kärɔ̱diɛn. Kä pal kɛ jɛ a i̱ ɣöö ndi̱i̱ nan pal kɛ nɛy ti kɔn diaal ikɔn. Nɔ cɛ nyɛn bi nɛn ɔ. Ko̱r Pangak. Ɛŋu mɛ alɛl ji̱ Pangak na buk tayar bon duel wal, duel wal mi wa bon jɛ duel wal. Duel wal mi wa bon jɛ duel wal mɔ duel wal. Cuɔ bɔ. Ŋu mɛ alɛl duel wal kɛ wal ŋa̱t yɛ naŋ. Tɛ wal yɛ naŋ kɛ Jubɛ ti yɛ duac ji̱ Jubɛ duel wal kä Pangak. Kɛ duel wal wä bo wä ca buk kä bo. Kä Pangak kä ji̱ dhir. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn ca tëë kɔn. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Cikɛ ruac Gat Macar. Ɛn IO puɔ̱nydɛ ni dan tɛɛnɛ kä mi thiee ni a ganal IO ni dan tɛɛnɛ a ganal IO. Ŋu kɛ rɔ buɔ̱n ni gua IO mi go̱r dee IO. Ɛŋu mi naŋ i̱ bä buɔ̱n ni cap ni rɛy ji̱ dhir ni rɛy Pangak. Ɛŋu mi a lɛl ɛ kɛn. Mi bi thiee rɔɔdu ɛ jɛ kuɛn nööŋ ɛ evidence nɛ kɛ mi luŋ na dee pany ŋu mi a lɛl ɛ kɛn gat kɛn ji̱ Pangak. Cɛ thuk wä bo̱o̱, cɛ thuk wä bo̱o̱ rɛy lɔkä. Thuk ŋu a lɛl ɛ thuk kä Köpɛ, thuk a lɛl ɛ ŋu, ŋu mi a lɛl ɛ thuk. IO tɛn ɛ gua̱th nɛ kɛ ŋu ci wä go̱r ɛ gua̱th IO. Ji̱n di̱t ɛ intelligent mi gɔaa di go̱r gua̱th ɛ IO thi̱n di wä mucni kɛ wä jum ci dee mucni ca bu jum. Ma ji̱n ram ma ji̱n ci cɔɔr wä du ji̱n kumɛ. Di go̱r gua̱th ɛ kɔn te IO thi̱n kɛ ŋäc gua̱th kɛ te cië kuŋ thi̱n kɔn tɛn mɛ yiëë kuŋ thi̱n ŋäc kɛ. Di rɔ go̱r ɛ ji̱ IO thi̱n. Näk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ciɛ lar ca bi lar ɛ wä luny kɛ lɛ ben ɛnɛ yɛn. Ɛ cuɔrɛ kɛ päl ma palɛ a ma dɛl ma ŋu cuɔrɛ kɛ päl. Nakɛ. Ca bi lar ɛ wä luny. Cɛ wee ca dul kɛ biɛl pa̱a̱m ca lar nɛ tut ya na̱a̱k rɛy lɔkä. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r mɔ kɛ lo muɔcɛ kathil. Ɛ mä der bä but walɛ mɛ ko̱rä ɛ duŋ Riek Machar. Ɛ kɛ ɛ duŋ, ɛ kɛ tɛ̈r kɛ duŋ Puɔt Kaŋ kɛ tɛ̈r kɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä. Ci nɛy kɛ dee mä nhök wä bia kɛ na. Kɛ ɣöö ka nuɔ̱ɔ̱rä. Du kap na i̱ ɣöö kɛ lo mi dan ni ŋän kɔn dee nɛ biɛt. Du kap ŋä yɛn a gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ mɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ŋä yɛn a gɔaa. Du kap kɛ nɛ ni ji̱ a i̱ ɣöö diaal mɛn jurkiɛn mɛn ŋun kap kɛ nɛ kɛ ca kɛ yɛn. A luɔk kɛ tɛ ko̱r tekɛ ko̱r kulɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Mi yieeni kɛn ka i̱ ɣöö ya i̱ ɣöö nan thaar Jubɛ. Yieeni kɛn ka i̱ ɣöö gua̱n ta i̱ ɣöö ni thi̱n. Ma ko̱r yɛn ka i̱ ɣöö kua i̱ ɣöö go̱o̱r ni bɛ kumɛ juuc. Mi wa i̱ ɣöö nhɔk bä rɔ mathin. Mi gua̱a̱ bä nhɔk bä rɔ mathin. So lakin ko̱r ɛmɛ ɛ kam nuɔɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ ko̱r mi ca lɛ wa muc ni jɛ a i̱ ɣöö wa muc ni jɛ ba rɔ kulɛ cɔl ɛ kuɔm bɛ kulɛ te gua̱c jɛ kɛ mäc ɛ kɛn ba rɔ kulɛ cɔl ca diɛn kulɛ cuɔr rɛy kak kum ba rɔ kulɛ jiɛ dee kɛnɛ mäc kɛ Uganda. Ya dee ŋa lɔr ca naŋ kɛ tayar bat ɛ ɣöö cɛ li̱w kɛ dɔ jɛn tëëk tɛ tëëk kayɛ ŋa̱c cɛ i̱ bi mɛt kɛ jɛ thiŋ a good news kä naath. So mi ca bi mɛn ɛ ji̱ ram ci thiec cɛ thiecdu cɛ nɛn. Bat dee ŋa lɔr ca kap kɛ tayar kä Jubɛ. Ni cäŋɛ dan ɛ cɛ ruac kɔn Jubɛ mi ya̱a̱ ruac thi̱n. Ci wee nɛnɛ ɣä kumɛ jiɛkɛ ci bi buut ba pi̱i̱ ku luɛŋ kɛ ba yi luɛŋ ba yi ku kap kinyɛ ba ji̱ wä tuŋ ro̱l lɛ bi wä du kɔ. A ta̱a̱ dee nɔ kumɛ Jubɛ. Mɛ ti rɛy kumɛ mɛ ti kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ruac ji̱ kä ji̱n ja̱ŋ nak kä ma ja̱ŋkiɛn ja̱ŋ mi yi bi ruac kɛ thuɔ̱ɔ̱ ba nä thilɛ rɛm mi dan cɛ jiöm kulɛ gɔw kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö nak kɛ ja̱ŋkiɛn. Ni gɔaa kä kɛn ja̱a̱ŋ mi kɔn luɔth kɛn rɔɔdiɛn kä luɔk kä bum kɛ kumɛ nak kɛ kɔn ca rɔ näk. Kɔn cäŋ kueth raarɛ bɛ kueth ni pɔc na can jɛ näk ɛ thil palɛ jɛ ma raandan. Jiɛn jiɛk kɔn nɔ kä kɛn ja̱a̱ŋ raandiɛn mi ɛ kac raar dup ni ciɛ dee rɔɔdɛ mat kä a i̱ ɣöö mi ca cä bä ti lar ri̱ŋ derɛ jiɛn dee wä ka i̱ ɣöö ti lar ja̱a̱ni te dee pany ti lar ri̱ŋ ja̱a̱ni ji̱ ram mi ci thiec ɛ kua̱ thiec ni ji̱ ti lar ri̱ŋ ja̱a̱ni ni mëë yɛ tuɔɔk a wee tɛkɛ a jiɛn ni cɛ wä ka i̱ ɣöö ti lar ri̱ŋ cuɛ tekɛ 3 month. Cuɔ na yuɛ li̱w wä wä na kööp ran ti kɛ luaŋ kɛ ni jɛ. Cɛ rɔ nyɔk ruac ɛn gat ram mɛ ko̱ yɛ ruac ɛ jɛn nɛnɛ kumɛ nɛrɛ nɛnɛ kumɛ tɛkɛ ti cɛ lo̱k kä SPLM. Dee kulɛ pal tiek di a kɛn ja̱a̱ŋ dee ŋa lɔr mi wee wä tiek walɛ mɛ kɛn ɛ run kuɛy a luɔtdɛ. Cɛ bi mɛrɛ bɛ tiek ko̱ jumɛ mɛ ya ɛ muc kɛ duɔr ɛ kap. Ɛ jɛ ca jiök wä raar kap kap kɛ ni janathɛ bi wä luny jɔl ap janathɛ. Ɛ mɛ ca i̱ kɛ mi lec mi ca lɔ kä Manawa gar kuɔth bä. Cuɛ ji̱n wä kulɛ kap kap jɛ Mithir. Kä cɛ thiak kɛ liaak ko la kap kɛ ji̱ ci do̱th ni muɔ̱ndu. Ba ca ŋa̱c ci wäl ku cop puɔ̱nydu wäl a luɛŋ kɛ na yɛ ku lät puɔ̱nydu. Ba i̱ wä ko̱r kɛ tayar gat diaal kɔn ni a ko̱r kɛ tayar. Naŋ kɛ raan ko cɛ bi wä luny jɔ bi wä luny jɔ kɛ thunduk. That's it. A ruac kumɛ Jubɛ nɔ garar mi ca känu. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä ɣöö ja̱ŋ mi wi̱i̱ ka̱c raar mi kɛ bi li̱w kɔn kɛɛl kɔn ja̱a̱ŋ banɛ nä. A kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ja̱ŋ mi nuɔ̱ɔ̱r mi kɛ ja̱l kɔn kɛɛl a pal ni jɛ. Ca ni jɛ käp ko̱r ɛ pal jɛ ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ gat nyaal ŋui̱n ŋui̱n ɛ gat nyaal ni dhɔran ɛ gat wur ɛ gat ŋui̱n ŋui̱n ni dhɔran ɛ gat ŋui̱n ŋui̱n ɛ ciëndan an kɔn cieŋ ŋu. Pal ni ram mi näk kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ tekɛ riɛt kɛl ya bi ja̱l kɛl kɛ ja̱a̱ŋ ya ba it wumdu guɔ. Ma ji̱n ja̱a̱ŋ kä ma ji̱n nuɔ̱ɔ̱r ba wuc guɔ. So a jɛn duun jäŋä mi nan tekɛ jɛ ko̱ ja̱ŋ. Ɛ kueŋä ni wä ram mi ci wä kɛ ruacdɛ ba lɛr kä jɛ ram mi wä ruacdɛ jɛ ni bɛ päl. Ɛn kɔn bä banɛ wä thi̱n cɛ wä canɛ bi wä thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ɛn wä nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ci wä kɛ mi la nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ba la jiɔkɛ kɛ wet. Bɛ wä cɛ jɛn bi nuɔ̱ɔ̱rä pen jal kä cɛ jɛn bi nuɔ̱ɔ̱rä pen tiŋ. Bɛn banɛ wä thi̱n bä ŋuɔ̱n ni gua̱dɛ. Ɛ ŋuɔ̱n ni gua̱dɛ kä gua̱dɛ ni ben banɛ lɛn wä thi̱n. Kä wä nɛnɛ ɛ mɛ cɛrɛ kɛ jɛ nuŋ dee ŋa lɔ dee ŋa lɔ rɛ wä bɛ mi wɛ wä kään. Biɛ la rɛ ŋun dɛŋ but ka ɛn jiɛ wä ram mi ci li̱w kɛn wä ram ti tëëk lakin ca kap kɛ te yar wä run. Ɛ kä kɛ ca naŋ kinyɛ but ɛ wä bɛ tëëk kɛn wä cɛ bi tëëk. Biɛ la rɛ ŋun dɛŋ cɛ dee la rɛ ŋän. Cɛ bi la rɛ ŋän dɛŋ tɔaŋ biɛ la rɛ kuoth kɛ ŋän ci ŋän ɛ kuoth. Lakin kɛ guɛydä ɛ mi wɛ wä kään. Kä bɛ kään ɛn bum mi wa wä cop ɛ kɛn ji̱ kinyɛ ba kilin ɛ gɔaa. Ɛ ba ɛn jueydɛ ba wi̱i̱ puɔ̱nydɛ. Ɛ bɛ buɔ̱m ɛ tit ko cɛ ruac kɛ yi̱th buɔɔdan ɛ ci wä. Cɛ ruac ni jiɛk. So cɛ kumɛ yɛ lat ɛ kumɛ jiɛkɛ. So jɛ ɛnɔnɔ ko ya jiök kumɛ jiɛkɛ. A jɛ ɛnɔ ca wä mum kɛ jɛ mɔ mɛ kua lueŋ kɛ gatdɛ kua lueŋ kɛ nyaadɛ kua lueŋ a rɔthdɛ kua lueŋ a ŋu. Kua lueŋ kɛ wäl kua lueŋ hotel ŋäc kɛn jɛn wäl mɛ a naŋ cieen ŋäc kɛn kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱nɔ kɛ thuɔ̱k kɛ rɔɔdiɛn ja̱a̱ŋ cuɔ̱nɛ diɛɛr thi̱n. Ɛ kɛ thuɔ̱k kɛ rɔɔ kɛ wee wä. Ɛ kɛn i̱ lar kɛ wee ca i̱ wee ca nuɔ̱ɔ̱r dee mär jɔɔnyɛ kɛn mi lar kɛ nuɔ̱ɔ̱r ca dee jɔɔnyɛ kɛn. Ɛ kɛn tëë kɔn i̱ cɔal kɛ rɔ ji̱ tɛɛn na lo̱l gar kuɔth inä a dɔ̱ pɛn banɛ liep ni ruac lo̱l. Ba lip ni lo̱l gar kuɔth kɛ ɣöö mɛ ca mɛ cop kä dee ŋa lɔr. Ɛn ji̱ tɛɛn ti kɔn te rɛy kɛn diaal manɛ ta ba ni liɛp ni kɛ. Mɛ yɛ cop ni kä ɣöö ca wur in cɔal lɛ dee ŋa lɔr ɛ a thok ɛ moc kɛ duɔɔr ɛ bɛ wä. Diɛɛ wä jɛ manɛ nɛth gar ɣöö ma inä bikɛ te thi̱n. Kä mɛ ya kueŋ kä wheelchair rɛy bikɛ wä wheelchair ŋuan kɛ kɛ pay mɛ. Ɛ Kiir bɛ nɛy di ŋuan bɛ kɛ kueŋ kä wheelchair. Thank you. Thank you, thank you, honorable. Thank you kɛ your information. Ɛn jiɛɛnɔ mɛ cɛ ɣöö ca kueŋ kä wheelchair bɛ wheelchair bɛ ŋuan kɛ Jubɛ. Bi ŋuan ɛ wheelchair kɛn politician ɛn ji̱ tɛɛn kɛ liw bia nɛn ɛ jɛ lɛk mi yɔal ɛ wheelchair. Ɛ jɛn ɛ naŋ ɛnɔ ɛn ji̱ tɛɛn kɛ liw manɛ ta banɛ nɛ wheelchair ɛ kɛn muɔyɛ ŋä kɛ thäm muɔyɛ kɛ thäm ram wi̱i̱ la kän ba kueŋ kä wheelchair. Welcome to the wheelchair. Yɛn diaal yɛn iri kɔn tiakä Jubɛ. Welcome to the wheelchair. Ya Apollo bi yɔrä kä lakin bɛ la nɛ run kɛ run waŋ te pany walät bä lɛ wä bɛ raar nɛ bakä ci miɛn. Bi yɔrä kä thuɔp puc bi luɔt bi yɔrä kä. Ɛn ɔ go̱o̱r mɔ ban lat kɔn ji̱. Ban lat kɔn ji̱ thilɛ riɛk bat ɛ jɛn wun ɛ nɛ ŋin te pany warɛ ilädä. Muɔc wä mɛn ni walɛ bi yɔrä kä Apollo ŋa̱c ti kɛn muɔc mɛn bi yɔrä kɛn walɛ bä bɛ raar. La wa bä raar nɛ kɛ thaar ɛ wä kɛ thaar diɔk kɛ thaar ŋuan kɛ thaar dhieec. So sometime la la rɛ jɛ mɛn ɛ thaar dhieec. So mi wa wä ŋal bɛ raar, bɛ la thaar mi cɛ ŋal bɛ raar lɔŋ kɛ la.